Hey, ¿qué tal? Muy buenas noches, les habla Doctor Asesino. Y bueno, esta vez estamos con Dynamix con la 13ª canción del evento. No puedo creer que ya llevemos 13 canciones de evento. En serio, han sido brutales las canciones que han ido saliendo con el tiempo. La última fue esa, Vanilla Sky, que de hecho sí terminé consiguiendo el avatar, pero fue brutal conseguirlo. Fue con la última vida, pero bueno, no estamos aquí para eso, estamos aquí para disfrutar de la nueva canción del evento. Esta vez estamos con Hiccup Drunk, pero bueno, si ven que la canción va con lag, no se sorprendan, ya saben que es porque como se desbloquea la canción al instante, todos están jugando y se saturan los servidores de acá del juego para que carguen los récords y eso. Así que trataré de no desesperarme y no darle de golpes al teléfono como lo hice con Sakura Fubuki, que saben que eso fue una desesperación total. Y bueno, pues antes que nada quiero mandarle unas felicitaciones a una ex compañera del cole, porque hoy fue su cumpleaños. Y bueno, aquí le mando las felicitaciones, espero que vea el video. Y bueno, ahora sí, comenzamos. Por favor, que cargue rápido. Ahí está. De doble E. Oh, no, no, no. No, no, no. Me queda nada de la Y. Me quedé a 4000 puntos. A 4000 puntos de la Y. O tridente, no sé qué es lo que sea. Pero a la primera me saqué X. Oh. Esta canción tiene un ritmo así en plan como si fuera más o menos tipo medio dubstep. Tipo porque es que la verdad es que podría encontrarle un ritmo así. La canción es buenísima, buenísima la canción. Otra canción agregada a la lista. Con esta ya tengo... no sé cuántas canciones llevo. Genial. Genial, genial. Simplemente la canción estuvo genial. No creo que esta llegue a tener avatar. Bueno, no sé cómo le harían los de C4Cat para crear un borrachito con una botella de avatar. No sé cómo lo harían. Lo han hecho con un vampiro, con un gato, con una ave encerrada, con una yandere, con una katana, una samurai, una loli, una gótica de pelo morado y la que aquí está viendo a la ventana.
Solo tengo esos avatars. Tendría más de no ser por mi suerte que está tan mal. Bueno, pues esta vez vamos con Mega. Es dificultad 13. Espero lograrlo a la primera. Por favor. No quiero que me pase lo mismo que con Vanilla Sky. Que estuvo muy difícil esa canción. A pesar de que solo era dificultad 12, creo. Bueno, no recuerdo mucho su dificultad. Luego, pero. Y bueno, pues vamos allá. Igual es de 2. Ay, bueno, casi estuve a punto de la S, pero no importa, yo saqué la calificación decente, la A, como siempre, ha sido en Mega, para mí sacar A en Mega, para mí es todo un honor porque con No, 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 no te, no, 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 no puedes hacer esto, no puedes hacer esto, no. No, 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 no puedes hacer esto, no puedes hacer esto. ¿Cómo que se perdió el internet? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 me costó mucho. No, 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 no te pases, no te pases. No te pases, no te pases, no te creo, no te creo.